Sabat hari perhentian. Hari dijadikannya dan yang disucikan. Sabat hari perhentian yang diberkati Tuhan. Kita menjadi tanda sampai selama-lamanya. Janganlah cari dunia. Horas, selamat Sabat ma di hita saluhut. Di hamu ama ina na hinaholongan nami di bagasan Jesus Kristus, laho masuk ma hita tu ari Sabat, talehon ma partingkian on asa tatangihon hata ni Tuhanta sian parsiajaranta ari Jumat, songon na pabagashon sian parsiajaranta di na saminggu on, parsiajaran paonomhon. Di parsiajaranta on dipatuduhon do songon dia jorbut ni dosa i nunga mangulahon hamamago ni siagan na marurat tu roha hahisapon sian tongatonga ni nasa dosa. On ma na somal situtu masa jala sai neang roha marnidasa. Molo tapaihutihut do tutu parsiajaranta na saminggu on na manaringoti tu dosa ni siagan, i ma dibonsir manang gabe sada dalan hajepolon ni bangso Israel na mangkorhon hinamago ni pardosa. Di bagasan pangarimpunan on dapot hita do tutu songon dia siagan na aturanna ingkon manopoti dosana dohot hasalaan ni ibana maradophon Debata. Alai siagan hurang tibu do ibana ro mangoku dosana tu adopan ni Debata. Ya. Alana tangkas do diida ibana bangso i mulak sian huta ai di bagasan arsak alana tarjepol nasida. Diida ibana do muse si Josua dohot angka induk ni sian Israel i marsinggang tu tano di bagasan arsak na so hasuhatan. Aut sugari di tingki ibana ro manopoti dosana mangokui na binahenna i, ra dapotan pangampunan ma ibana sian Tuhan i. Dung i dibege ibana ma boaboa sada hajahaton bolon na masa, jala songon dia pangkorhonna. Alai i pe tong do mangkohom pamangan ni ibana. Dung i dipamasa ma panulingkition na uli. Mulai ma ro biar ni imana. Mulai ma ro biar ni ibana, dung i tarjou ma margana, marga Juda. Dung sae i tarjou ma ompuna, tarjou ma amana. Disi ma tong mulai ro holso na sumurung tu ibana. Alai tong dope mangkohom ibana. Dung i tarjou ma dohot goarna. Dung i sahat ma tong jarijari ni Debata manudu ibana. Disi ma dosa naung dibunihon ibana, diakui ibana, dipaboa ibana ma dia do sasintongna naung diulahon ibana. Amang inang, di hita saluhut. Jotjot do masa angka na sisongon on. Andorang so tarboto sai tinabunihon do dosa niba. Alai dung patar di adopan ni Debata. Ai saluhut do tedek di adopanna, ai ndang adong na buni. Na rumagon ma hatop nitopotan dosa niba, niakui hasalaan niba, unang dung tarboto manang tardapot baru pe asa diakui, terlambat sudah. Ya. Andorang so diboto halak, holan hita dope mamboto dohot Tuhan i. Disi ma hita ro porlu mangongkui tu adopan ni Tuhanta. Jadi porlu do tajaha di Ulaon ni Apostel bindu 3 ayat 19 na mandok, antong, pauba jala paulak hamu ma rohamuna. Pauba, sadar. Paulak hamu ma rohamuna asa tarsesa dosamu. Ala na so olo siagan pauba jala paulak rohana naung binuatna i, baju Babilon na uli i, dohot perak. Ndang olo ibana mangongkui, ndang be tarsesa dosa. Hape si Johannes pe didok do di 1 Johannes 1 ayat 9, paboahon asa ingkon ro do hita mangaku dosanta tu adopan ni Debata. Ya. Molo tajaha i di 1 Johannes 1 ayat 9. Molo tatopoti angka dosanta, haposan do Ibana jala bonar manesa dosanta jala paiashon hita sian nasa hageduhon. Tung pe songon i, pambuat ni siagan, panabunihon ni ibana di arta i dohot sere i, dohot baju-baju i, alai molo sian rohana ibana ro tu adopan ni Debata manopoti dosana, didok haposan do Debata. Haposan do Tuhanta Jesus, jala dipaias manesa dosanta jala paiashon hita sian nasa hageduhon. O, songon i ma tong ulina hata ni Debata on di angka jolma na olo paubahon, mangakui dosana, ro tu Debata, paiasonna sian nasa dosa, paiasonna sian nasa hajahatan. Antong alani, unang hita songon siagan. Alai ro ma hita mangakui, manopoti nasa dosanta, asa tarbahen hita ias, pita di adopan ni Tuhanta. Songon i ma pangarimpunan ni parsiajaranta di na saminggu on, sai anggiat ma mardongan bisuk, mardongan asi ni roha, dohot holong na badia na sian Tuhanta. I ma na mandongani ateate dohot pingkiranta. Sai anggiat ma hata na badia, ari Sabat na badia, mangalehon tingki di hita manjalo habadiaon sian Tuhanta. Songon i ma sahat ni parsiajaranta. Martangiang ma hita. Tuhan, las do rohanami pasahathon mauliate ni rohanami tu adopanmu, ala pasupasu dohot holongmu na sumurung. Dilehon Ho do ale Tuhan hatam na badia gabe parsiajarannami, taringot tu dosa ni siagan ale Tuhan, naung gabe mangkorhon hajepolon, na patuduhon sada pangalaosion, mangkorhon hinamago di tongatonga ni bangsomi, bangso Israel. Jadi, Tuhan, so tung masa Tuhan di tongatonganami, di tongatonga ni huriam, adong alo di bagasan huria i. Adong na martabuni, manabunihon dosa pangalaosionna, na mangkorhon hasesega, hamamago di tongatonga ni huria i. Antong anggiat ma ale Tuhan ajari hami marunduk ni roha, marserep ni roha, ro hami mangakui dosanami. So tung huporso hami angka pangalaosionnami. Alai ro ma hami manopoti Tuhan, jangkon ma hami. Paias ma hami Tuhan, pabadia ma hami. Tompa ma roha na ias, paimbaru tondi na marsihohot di bagasan hami. Ai Ho do Tuhan sipalua hami. Sombahon hami ma pangidoannami on tu adopanmu. Marhite Jesus Kristus, Tuhan sihophop sipalua hami. Amen. Horas, selamat Sabat ma di hita saluhut.